27 лагьай ноябрь лезги халкьдин медениятдин тарихда нубатдин мярекатдалди кьетӀенди ва тафаватлуди хьана. Гьа и йикъан экуьнин сятдин 10 тамам хьайила, къадим Ахцегь райондин медениятдин маканда Шалбуздагъдин авазар тӀвар алаз республикадин дережада фестиваль кьиле фена. И гуьрчег мярекат Дагъустан Республикадин яратмишунрин кӀвалихъ галаз санал Ахцегь райондин медениятдин ва яратмишунрин маканри тешкилнавайди тир. Санлай къачурла, Шалбуздагъдин авазар тӀвар алай фестивальда Дагъустан Республикадин кьиблепатан вири районри иштиракна. И мярекат тухуз ийизва республиказин игидаз кваз, къе чна Ахцегьа Республиканский дом творчествозихъ галаз санал тухузва Мелодии и ритмы Шалбуздага лагьана фестиваль. Идан кьилин везифа язва жи халкьзин фольклор, жи халкьзин культура, жи халкьзин традицияр мадни са гъилер рикӀел хкун ва гьабур инлай кьулухъни хъсандаказ артухар авун. Вири халкьариз Дагъустанза чир хьана кӀанзава, фихьтин культура виз ятӀа лезги халкьзихъ, фихьтин инсанар ятӀа гьабур, и чнани агалкьзавай несил тербияламишна кӀанзава гьа традицийралди, жи культуразин, обычайрин абурун. Къенин юкъуз и районзиз, за лугьу, республиказин дом творчествозин еке делегация ава Аминат Абдуллаевнан кьиле аваз, гьакӀ атанва чи къунши районра, Южный Дагестанзин, гьана Ахтынский район ава сад, как хозяевар къвезва, кьвед лагьайбур язва Магарамкентский район, Сулейман-Стальский район, Докузпаринский район, Агульский район, Рутульский район. За чирвал, ихьтин мероприятияр маса районарни атана, гьабурун культурани пропагандировать, не только са лезги халкьзин, гьакӀ Дагъустан язва многонациональный республика, гьабурун виридан обычаяр, обрядар маса халкьаризни чир хьана, хъсан кӀвалахнар, чпин кӀвалахнар ишлемиш авуртӀа, чаз хъсан жезва халкьзиз. СтӀал Сулейманан районди и фестивальдиз пуд нумра гьазурнавай. Къе инал атанва са кьадар тир районар, санлай къачурла, Кьиблепатан Дагъустандин муьжуьд районди иштирак авуна, гьабурукай яз чи райондини. Чи районди гъана иниз пуд нумра, зи фикирдай, кьабулнава хъсандиз чи тамашачийри. Ва гьакӀни чна лугьуз кӀанзава хьи, атанвай иштиракчияр къе и сувариз, ам сувар лагьайтӀани жезва чавай, и сувариз атанвай иштиракчияр вири чпиз бажарагъ ава, са шумуд сеферда чӀехи сегьнейрал экъечӀнавайбур я. Заз виридаз лугьуз кӀанзава хьи, агалкьунар хьурай лагьана, квехъни агалкьунар хьурай ва чахъни. Добрый день, дорогие друзья! Сулейман-Стальский район приветствует всех участников и гостей великолепного фестиваля «Мелодия Шалбуздага». Спасибо. Мы продолжаем нашу программу, дорогие друзья. Солист ансамбля «Мирес» Эрзиман Османов исполнит для вас песня. Она называется «Песня о дружбе». Встречайте, Эрзиман Османов! Прежде чем Эрзиман выйдет на сцену, я хочу наградить под ваши аплодисменты Ярахмед Ярахмедова с дипломом и ценным подарком. Шалбуздагъдин авазар тӀвар алай суварик чпихъ бажарагъ авай гьевескар манидарри, кьуьлерин устад дестейри, ашукьри иштиракна. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу тамашачияр, къенин мярекат Ахцегь гьа им кьвед лагьай сефер яз тухузва, «Ритмы Шалбуздагъа». Им гзаф маналу, метлеблу мярекат я тухузвайди. Вучиз лагьайтӀа чи сесер, чи манияр, чи милли музыка, ибур чи арадал генани хкун патахъ, генани хьун патахъ ва культурадин, медениятдин работникар сад-садал, вот, къенин мярекат себеб яз чун ацалтзава, чна чи цӀийи-цӀийи яратмишунар чи халкь паталди, чи лезги халкь паталди, генани чун чалишмиш жезва, ихьтин мярекатар, ихьтин серенжемар генани мукьвал-мукьвал, гзаф-гзаф тухвайтӀа, лап хъсан я. Мярекатдин тешкиллу комитетди и гуьрчег суварик иштиракай ва тафаватлу хьайи вири манидарриз къиметлу пишкешар, грамотаяр ва дипломар гана. Аферин.